See oli 1989. aasta 30. juuli. See oli pahaendelise tähendusega õhtu, mis jäi rodeo ajalukku. Lane Frost, armastatud ja kartmatu rodeomaister, seisis silmitsi väljakutsega, mis pani proovile kogu tema aastatepikkuse pullisõidu jooksul omandatud sitkuse. Lane'i jaoks polnud see lihtsalt sport, see oli tema elu. Tema töö? Ellu jääda 8 jõhkrat sekundit metsalise seljas, kelle loodus on loonud selleks, et ta viskaks teda nagu kaltsunukku. Kõnealune metsaline polnud mingi tavaline pull, vaid kaalus 1500 naela. Taking care of business oli raivukas legend. Hiiglaslik, lihaseline ja halastamatu. See on nagu 5 külmkappi, mis sarved ees sinu poole tormavad. Ja tol vihmasel, libedal ööl, kui tormipilved pea kohal urisesid ja areen muutus mudaseks sopaks, olid tema šansid väiksemad kui kunagi varem. Hedja Lane, oma iseloomuliku rahu ja raudse haardega pullinöörist, ei lasknud end heidutada. Ta roonis peale, lihased pingul, lõug kramplikult paigas. Värav paiskus lahti, pull sööstis kaosesse. Rahvas mõirgas kui kõu. Iga hüpe, iga pööre, iga hingetõmme oli nagu sõda. Ja Lane'i jaoks võin ainult ette kujutada, et need 8 sekundit tundusid pigem nagu 8 tundi. Ta ei teadnud, et see sõit jääb talle viimaseks ja ta ei osanud aimatagi, et see muudab kogu spordiala igaveseks. See ei ole lihtsalt ühe legendaarse sõidulugu. See on lugu mehest, kellest sai ikoon ja härjast, kellest sai kurikuulus. Täna uurin ma traagilist ja pingelist lugu härjast, kes tappis Lane Frosti. Tere tulemast ekstreemsesse maailma! Lane sündis 12. oktoobril 1963 La Juntas, Colorados, mis on tegelikult vaid 3 tunni kaugusel minu elukohast. Tema isa Clyde oli vapper ja osav 3 ala rodeo kauboi. Noore poisina vaatas Lane sageli, kuidas tema isa esines, mõistmata võib-olla täielikult neid tohutuid ohte, millega ta iga kord härjale istudes silmitsi seisis. Kuid see varajane kokkupuude isa julguse ja oskustega võis temast sütitada sisemise leegi, mis viis ta samale teele. Lane'i pere kolis lõpuks tema lapsepõlveaastatel Oklahomasse. Seal sai ta täielikult osa rodeo pärandist. See veetis lõputuid tunde, kuulates legendaarsete kauboide ikoonilisi lugusid üle kogu riigi. Ja tõenäoliselt olid mõned neist tema isa sõbrad. Aga kui oleksid küsinud Lane'i emalt, Elsiit, siis tema sõnul ei tundnud ta lapsena pullisõidu vastu huvi. Ühes intervjuus ütles ta, teda ei huvitanud see kunagi. Ta ei vaadanud peaaegu kunagi rodeot, enne kui ma ütlesin talle, et su isa hakkab sõitma. Ja siis ta vaatas. Ülejäänud aja mängis ta mullas. Vaatamata ema kommentaaridele oli selge, et härjasõit oli tal veres ja 5-aastaselt oli ta juba oma esimese vasika seljas sõitnud. Kiiresti sai selgeks, et tal oli loomulik anne ja Lane võitis peagi mitmeid auhindu noorte rodeodel üle kogu riigi. Kui paljud meist ei suudaks ette kujutada, et paneksime oma väikese lapse agressiivse ja ohtliku härjaselga, oli Lane 10-aastaselt juba. See noor kauboi oli saavutanud märkimisväärseid võite erinevatel võistlustel, võites esimese koha palja seljaga ratsutamises, teise vasika köitmise ja 3. vasika ratsutamise eest. Uinta Bassani, Little Buckaroos Rodeodel. 1981 aastal sai temast riikliku keskkooli härjaratsutamise meister ja vähem kui aasta hiljem krooniti ta Fort Worthis, Texases toimunud esimeste noorte rahvuslike finaalide härjaratsutamise meistriks. Selleks ajaks olid rattad juba veeremas ja Lane oli teel saama üheks Ameerika Ühendriikide ajaloo suurimaks härjaratsutajaks. Ta lõpetas keskkooli 1982 aastal ja liitus peaaegu kohe professionaalse rodeo kauboi assotsiatsiooniga ning hakkas täiskohaga ratsutama. 2 aastat hiljem kvalifitseerus ta oma esimestele riiklikele rodeofinaalidele. See oli härjaratsutamise maailma tipphetk ja selle võitmine kindlustaks iga ratsaniku koha ajaloo raamatutes. Selleks ajaks oli Lane kogumas fännibaasi, kes armastasid teda mitte ainult tema julge suhtumise pärast, mis viis ta areeni kõige ohtlikumate härgade selga, vaid ka tema ainulaadsete oskuste tõttu. Rahva hulgad kogunesid areenile ja seisid imetluses, kui ta suutis härja järel härjal punkte koguda. See oli tõeline kunst liikumises ja tema fännid ei saanud muud kui imetleda tema annet. 1986. aastal viis ta oma karjääri järgmisele tasemele, võites ihaldatud rahvusliku finaalrodeo härjasõidu keskmise tulemuse tiitli. Aga see ei ole härjasõitja jaoks kõige kõrgem auhind. Lane jäi sel aastal napilt maailmameistriks tulemata, saavutades 3. koha. Aga ta ei lasknud sellel end mõjutada. Järgmisel aastal pingutas ta rohkem kui kunagi varem
ja 1987 aasta lõpuks olid tema unistused täitunud. Ta krooniti lõpuks härjasõidu maailmameistriks. Lane jätkas seda edu, kvalifitseerudes 5 järjestikusel aastal 1984, 1988 riiklikule finaalrodeole. See on kauboide jaoks sama, mis Super Bowl. Igal aastal kogunevad riigi parimad kauboid ja kauboitüdrukud ning võistlevad erinevatel aladel. Vaatamata oma saavutustele ja nüüdseks ka maailmameistritiitile tuli üks tema märkimisväärsemaid saavutusi aastal 1988. Väike kõrvalepõige selle kaose rongil. Kui soovid rohkem tooreid, tsenseerimata lugusid, mida me siin näidata ei saa, siis liitu Extreme kogukonnaga Patreonis. Kohtume päris Extremis. 1988 aastal osales Lane üritusel nimega Meistrite väljakutse. Selle võistluse ellu kutsus John Growney, tuntud tegelane rodeo maailmas. Ta kavatses panna Lane'i vastamisi ühe kõige kurikuulsama areenile astunud loomaga, omaenda pulli, punase kaljuga. Näete, see pull polnud mingi tavaline loom. See oli pullisõitjate jaoks püha graal. Rohkem kui 300 erineval korral olid pullisõitjad proovinud 8 sekundi piiri ületada, kuid iga kord visati nad seljast maha. Paljudele kauboi maailmas tundus see ülesanne peaaegu võimatu. Üle 1800 naela kaaluv Red Rock oli üks suurimaid ja ohtlikumaid pulle rodeo ajaloos. Tema kaudu seda staatus tegi temast legendi kauboi maailmas. Nii et kui Lane'ile pakuti võimalust Red Rockiga võistelda, ei kõhelnud ta hetkekski. Ta võttis väljakutse vastu ja jäädvustas oma nime ajalukku kui esimene mees, kes sõitis Red Rocki seljas oma 5. katsel Reddingi rodeol Reddingis, Californias 20. mail. 1989 aastaks oli Lane kindlustanud oma koha kui üks suurimaid nimesid, kes on kunagi härjasõidu spordiala kaunistanud. Kuid see polnud ainult tema oskused, mis võitsid kauboi kogukonna rahva südamed. Lane'il on naeratus, mis suudab toa valgustada ning tema karismaatiline isiksus ja lahkus võimaldasid tal fännidega sügavamal tasandil ühendust luua. Aga kui tuli aeg haarata härja tagajalgade ümber olevast köiest ja 8 sekundit kinni hoida, muutus ta kohe esinejaks ning kõik käis nagu tavaliselt. Selliste härgadega tegeledes ei olnud eksimusteks ruumi. Üks väike viga või keskendumise kaotus võis tema töös tähendada elu ja surma vahelist erinevust. Sellel kanalil olen jaganud mitmeid videoid sellest, kui ohtlikud ja ettearvamatud need elukad võivad olla. Paljudel neist on mahaviskamise protsent nii kõrge, et paneb meid küsima, miks keegi üldse sellist elukat üritab seljastada. Kui sellele lisada nende tohutu kaal ja ületamatu jõud, on lihtne mõista, miks isegi kõige karmimad härjaratsutajad tunnevad õhtuse tantsupartneriga silmsidet luues ülekaalukat hirmu. Hoolimata sellest, et Lane'i peeti oma põlvkonna üheks osavaimaks ratsutajaks, jäi ta tagasihoidlikuks. Ta oli täiesti teadlik, et iga härja tohutu jõud võiks ta enneaegsesse hauda viia. Aga see oli elu, mille ta valis ja me ei usu, et ta seda hetkekski kahetses. 30. juulil 1989 seisis ta silmitsi härjaga, kes muutis igaveseks ajaloo käiku. Vaid 25-aastaselt pidi Lane osalema härja ratsutamise võistlusel Wyomingi Cheyenne'i Frontier Days show'l. See populaarne üritus oli Lane'ile võimaluseks teenida koht National Rodeo Finalsil juba 6. aastat järjest. Kuid tema teel seisis tohutu pull, keda kohalikud tundsid nime all Taking Care of Business. Hinnanguliselt 1500 naela kaaluv pull polnud küll nii raske kui tema suurim rivaal, Red Rock. Kui mõned pullid olid ratsanike seas tuntud ja kardetud oma ettearvamatu iseloomu või lausa sportliku võimekuse tõttu, siis Taking Care of Business kirjutas oma nime rodeo ajalukku hoopis teisel põhjusel. Taking Care of Business oli Brahma tõugu pull, kelle omanikuks oli Bad Company Rodeo, grupp, mis oli tuntud selle poolest, et tõi areenile ühed kõige hirmuäratavamad pullid. See tõug pärineb algselt Indiast, enne kui seda hakati 19. sajandil Ameerika Ühendriikides aretama. Seda hinnatakse erakordse kuumataluvuse, viljakuse ja geneetiliste eeliste tõttu ristamisel. Siiski teevad nende erakordne suurus, lihaseline kehaehitus ja kalduvus pukitada neist rodeo jaoks ideaalsed loomad. 1989 aasta Cheyenne Frontier Daysi etenduseks oli Taking Care of Business rodeo ringkondades juba võimsa loomana tuntust kogunud, hoolimata oma lühikesest karjäärist.
Tema tohutu jõud ja pukitamisjõud panid kahtlemata paljud ratsanikud kahtlema oma esialgses otsuses talle üldse selga istuda. Ma mõtlen, kas sa saad neid süüdistada? Sellest loomast maha visatuna oleks ratsanikel järgmisel hommikul kindlasti rohkem kui vaid mõned sinikad. Sellegi poolest, kui ratsanik sai loosiga selle härja, pidi ta ronima selle tohutu keha otsa ja andma endast parima, et kinni hoida, kuni aeg aeglaselt tiksus. Võistluspäeval kulges kõik Lane'i jaoks tavapäraselt. Ta veetis veidi aega rääkides oma armastatud fännidega, kes olid tulnud kaugelt, et teda esinemas näha. Ta tundis, et on ajalugu tegemas. Tema enesekindlus oli pärast mitmeid muljetavaldavaid võite viimase aasta jooksul kõrgpunktis. Aga kui oled seda kanalit juba mõnda aega jälginud, siis tead, et keegi pole tragöödia eest kaitstud ja õnnetused võivad juhtuda igal hetkel. Pärast vihmaperioodi hakkasid päikesekiired pilvede vahelt läbi murdma ja valgustasid tema porist ning mudast lava. Tingimused areenil olid keerulised, kuid Lane, nagu alati, õitses isegi siis, kui võimalused olid tema vastu. Rahvahulgad hüüdsid tema nime, kui ta härjale lähenes, ja kell 15:30 ta paisati läbi keskmise värava. Oli aeg etenduseks. Lane suutis hästi tasakaalu hoida, kui härg tormas välja metsiku pukitamise ja tagasilöömisega. Ta haaras köiest tugevamalt kinni, kasutades iga viimast kui jõuraasu, et härja seljas püsida, ergutades seda lisapunktide saamiseks. Rahvast juubeldas, kui tema vaba käsi iga tugeva pukke ajal õhus lehvis. Ükskõik kui palju taking care of business üritas, ei suutnud ta Lane'i oma seljast maha visata, hoolimata igast hüppest ja pöördest. Hetkeks tundus, et Lane oli härja intensiivsusega sammu pidanud. Aga siis, ühe järsu põrutuse ja suunamuutusega, viskas taking care of business ta oma seljast maha. Rahvas puhkes rõõmuhõisetesse ja hakkas plaksutama, teades, et Lane oli edukalt vastu pidanud vajalikud 8 sekundit, et saada tulemus kirja. Kuid peaaegu kohe hakkasid nad tajuma, et midagi on valesti. Lane'i randme oli kõie külge kinni jäänud ja ta maandus kohmakalt, kukkudes otse pulli vaatevälja ette. Enne kui ta jõudis silmagi pilgutada, tormas tehingute tegija tema poole ja hakkas teda jõhkralt ründama, kui ta maas kerra tõmbus. See trampis oma tohutu raskusega tema pea ja keha peal. Seejärel ühe võimsa tõukega surus see oma hiiglasliku sarve tema kehasse külje pealt. Rahvas ahhetas ja jäi vaikseks, kui nad vaatasid, kuidas nende kangelane lamas areeni keskel. Mõne hetke pärast suutis Lane end uuesti jalule ajada, kuid kahju oli juba tehtud. Tal oli selgelt väga valus ja tal oli raske hingata. Ta vehkis paaniliselt abipalveks oma sõbrale Taff Hedemannile, kes oli raja ääres. Õõvastav sündmuse videomaterjal näitab, kuidas Lane astub paar sammu nende poole, kes talle appi tormavad, enne kui ta näoga mulda kukub. Meditsiinitöötajad tormasid talle appi. Nad proovisid kõike, et saada pullisõitjalt mingitki vastust, kuid peagi sai selgeks, et nad ei saa midagi teha. Vaikus täitis areeni, kui rahvas vaatas, kuidas hädabiteenistused viisid Lane'i elutu keha minema. Kui ta jõudis umbes kell 16:00 Memorial Hospitalisse, tuvastati tema surm. Dr. Skip Ross oli üks esimestest reageerijatest, kes hiljem rääkis selle saatusliku päeva sündmustest. Ta uskus, et härja sarvede löök murdis mitu Lane'i ribi ja üks neist tõenäoliselt rebis läbi suure arteri või isegi tema südame, põhjustades tugevat sisemist verejooksu. Taking care of business oli just nõudnud ühe suurima rodeosportlase elu ning kogu oma ülejäänud karjääri kandis see pull häbimärki, kui pull, kes tappis Lane Frosti. Kui inimesed saabusid areenile, et vaadata Lane Frosti võistlemas sel õhtul, ei osanud keegi ette kujutada, et see jääb viimaseks korraks, kui nad näevad Lane'i pulli seljas. 25-aastase surmauudis levis kulutulena. Paljud ei suutnud seda uskuda, samal ajal või teised kauboi kogukonnas olid šokis. Kuidas sai üks oma aja parimaid härjasõitjaid niimoodi surra? Nagu Flint Rasmussen, legendaarne PBR rodeo tünnimees, ütles, selline mees, maailmameister, keda kõik teadsid, oli meie jaoks lihtsalt nii puutumatu ja hoomamatu asi. Sellest päevast alates astusid sõitjad boksi vaikiva arusaamaga, et härja muidu tavalise hüplemise all peitub surmav jõud. Paljude jaoks jõudis juhtunu reaalsus kohale ning professionaalsed ratsutajad pidid leppima mõttega, et surm võib neid areenil tabada igal hetkel. Lane'i surm heitis rodeo kogukonnale tumeda varju ning paljud hakkasid küsimusi esitama.
Kas spordiala hoolis tõesti rohkem meelelahutusest kui omaenda ratsutajatest? Tema traagiline lahkumine avas paljude silmad ja näitas pullisõidu kogukonnale kahte asja. Et härjasõidus pole edu tõeliselt kinnitatud enne, kui nii ratsutaja kui ka härg on turvaliselt väljunud ja et isegi parimad võivad hetkega langeda. Kuid see õudne kaotus, mis raputas rodeo kogukonda selle tuumani, viis ka suure ohutusrevolutsioonini. Äkitselt sai selgeks, et põneva sõidu ja surmava tragöödia vaheline piir on liiga õhuke. Ja võib-olla, lihtsalt võib-olla, oli aeg, et spordiala teeks midagi enamat oma sportlaste kaitsmiseks. See juhtum tõi esile vajaduse paremate ohutusmeetmete järele, sealhulgas kaitsevestide, kiivrite ja muu varustuse kasutamise ratsanike jaoks. Nagu Rasmusseni hiljem ütles, kui me nüüd sellele tagasi vaatame, vestades seda, mida ma oma karjääri jooksul olen näinud ja mida pullisõitjad tänapäeval kannavad, siis ma ei usu, et oleks üldse viga saanud. Üks võtmeisik ohutusliikumises oli Lane'i kauaaegne sõber ja kaaspullisõitja Cody Lambert. Peaaegu 3 aastat pärast tema surma aitas Cody kujundada ja turule tuua esimese kaitsevesti, mis oli mõeldud sõitjate kaitsmiseks torkehaavade ja nüüritrauma eest. Vestide idee tuli tema noorema venna kandvatest vestidest, kes oli joki ja ratsutas võidusõiduhobustega. Lambert kohandas jokivesti nii, et seda saaks kanda ratsanike riiete peal. See oli paindlik, kergesti eemaldatav ja lääne stiilis välimusega, mis sobis hästi rodeo maailmaga. See oli ohutusrevolutsiooni algus, mis muutis igaveseks härjasõiduspordi. Ratsanikud said nüüd selgelt aru tõsistest ohtudest, millega nad iga kord areenile astudes silmitsi seisid. James Burton Mooney on üks paljudest professionaalsetest rodeo kauboidest, kes on avalikult tunnistanud, et ta on igavesti võlgu Lane'ile. Oma karjääri jooksul sõitis Mooney PBR-is, olles mõningaid spordi kõrgeima reitinguga härgi ning tegi ajalugu 2016 aastal, kui temast sai esimene härjasõitja, kes jõudis karjäärituludes $7 miljoni piirini. Lane oli tema silmis legend ja ühes intervjuus tõi ta esile mõju, mida Lane tema enda karjäärile avaldas. Kasvasin üles vaadates Lane Frosti, nii et põhimõtteliselt õppisin ma härjasõitu just tema järgi. Mooney tunnistas samuti, et Cody leiutis oli tema enda elu mitmel korral päästnud. On kahetsusväärne, et sellised asjad nagu Frosti surm peavad juhtuma, et olukord muutuks ja midagi sellist saaks sündida. Aga tead, see kõik on osa mängust. Aga Lane'i surm ei piirdunud ainult spordis kehtestatud ohutusmeetmetega. See muutis drastiliselt nii võistlejate kui ka fännide arusaama rodeost tervikuna. Paljud ratsutajad hakkasid härjaratsutamisse suhtuma suurema austuse ja ettevaatusega. Nagu Nevada Newman, härjaratsutaja Melstone'ist, Montanast ütles, see näitab kindlasti, et tegemist on ohtliku spordialaga ja sa võid surra. See andis meile ka spordiala vastu veidi rohkem austust. Samamoodi hakkasid ka fännid härjaratsutamist vaatama sügavama arusaamaga kaasnevatest riskidest, mis viis spordiala suhtes austavama ja toetavama hoiakuni. Lane Frosti mõju on siiani näha kaasaegses härjaratsutamises. Tema pärand innustab jätkuvalt ratsutajaid, kes ammutavad inspiratsiooni tema andest, isiksusest ja pühendumusest spordialale. Nathan Shaper, elukutseline härjaratsutaja, ütles, me justkui tähistame iga päeva tema tõttu. Me vaatame talle iga päev alt üles. See jätkuv mõju tuletab meelde ohutuse tähtsust härjaratsutamises ning vajadust austada Lane Frosti mälestust, jätkates spordiala ohutusmeetmete täiustamist. Aitäh vaatamast ja kohtume järgmises videos. Ole julge ja ela vapralt!